Avbe dọmwa, avbe dọmwa, avbe dọmwa, okhian ghi na ye nian hẹ. Ẹghẹ ne emwi ne ma, ọ ma miẹn ẹzọ, emwi ghi zẹ ye nẹ, uki egbe werriẹ, ẹko owi yo, ọ da mwẹ, u ma ghi ye vbe enẹdẹ eso. Ẹghẹ ne emwi ne ma, ọ ma miẹn ẹzọ, emwi ghi zẹ ye nẹ, uki egbe werriẹ, ẹko owi yo, ọ da mwẹ, u ma ghi ye vbe enẹdẹ eso. Ọ vbe khian nẹ, ọ vbe khian nẹ, owẹ na zẹ. Ọmwa na ọ ma, ọ te dọma eghan, erha ima ta ẹre. Ọ da mwẹ, eo, ọ viọ egbe khian. Ọmwa na ọ ma ne ọ dọma eghan, erha ima ta ẹre. Vbe vbọ khian o, ọ vbe khian nẹ o. Ọ sẹ ọma rae, ọkpa ọ khian bu eyọngi. Ọ da mwẹ, emwi ne agbọn wa gbọn re o. Nene kọ. Vbọ khian vbe a ye vbe nọ? Ọmọdé, I wa sẹ mwẹ gie nian vbe ẹghẹ na. Ẹta o. Nene, itan fi ma do, idigue a gbe mwẹ uma. Zingbe, emwi ikpẹ ra mwẹ, ọ ma sẹ ọfọ. Ọmọdé, ya bẹghe ruẹ keke ọmọ ne u biẹ nẹ, eko hia wa balọ mwẹ, rhunmwuda ẹ i re erriọ khẹke ne ima ye vbe ẹghẹ na. Nene, ẹmwata ọ tae. Ọna si ẹre ne u sẹ na wa sẹ vbe unu. Ne u bu gele mwẹ kpo. Sokpan, agbọn ma gi iran miẹn abọ ya si. Irẹn vbe vbe ọghọ mwẹ, ọmwa ne ọ rọnmwẹ owẹ ne ọ gbogbo, ọ rre do emwa. Owẹ ne ọ gbogbo, ọ yọ ni kha. Ọ wẹ wẹ khin nẹ, first class, ẹ wẹ vbe pizza nẹ. Si emwi first class ne ọ rrọọ, ẹ ya gba ne emwi na ne uwẹ a dẹ ne ima ni. Zodobọ nẹ, Zingbe, ọmwa eke na khe mu ugbo sẹ, a ke rre yan otọ, wa mwẹ Zingbe. Ọmọdé. Tie mwẹ. Ọkakuo ẹre uwẹ khin. Emwi a wa ye gẹgẹgẹ, wẹ wa kalọ, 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 ọ do ghẹ ghẹ vbe uwẹ. Emwi ne ọ khọ wẹ tie mwẹ, sokpan ne ọ yẹn mwẹ gha sọ. Adeghẹ. Danọ ya fẹlẹ gun na ni. Ẹvbo. Baba, Oduwa rre egbe ne ọ ga. Gbe na zaka. Iye mẹ ghi wa wọle. Iye mẹ ga ẹgun. Hao. Wa de ga, de ni ga, ọ di ma die do. Ẹ ta ghọghọ. Ẹsọn bugbe rre igue, ẹ ma die do. I ma do stake wẹ. Stake. Ọ de wa go wa khian, khian wa na wa. Hao. Hao, I ma do stake o. Wa ku ni ma na dia. De ko wa stake yi. Wa mo wa na mi, wa ri ya ni ba ẹ. Igue igue ma nọ, pe ma ke a rrie igue, ma ma do stake do ni a ma. Dana, dana stake, wa ma ga de, ọ ku wa, wa ma mi ye ma gi ure. Ọ de wa ma mo ku wa re. Wa ru wa ne. Ukpọn. Una wa la o, vbe mẹ rẹ sikẹ, so na, una mu ẹbo, una mu ọna ta ka gbe. Da, de ni hia wẹ na. De ni hia wẹ na, mẹ mu ẹdẹ gbe, de. Ẹ ye ni ya ghe gbe. Ẹ ye wa jẹ na si rriọ, ẹ ghi ra rriọ. U ghi ra. U ghi ra ghi rẹ dẹ. Ma ye gie ye to ma na ya. Then ọdọ na na u mu kun ya de. Awẹ zẹ ye tẹ. La, ni ma ye ati mu na odọ. Ọ wa gele wa do se. Ba viẹ ni mẹ ye. Ẹsan ghi gbe ma ẹbu. Uwẹ a ke na, a ke ka mu wẹ ni ma wẹ nonsense. Mẹ ka ma do ta ni. Wẹ ma ka ọsa ọvbe yan na. Ọ wa na wa wẹ ta ka mu wẹ ni a wa mẹ yi. Ah, yo mẹ lele gbe rre. Wọ ko da o. Ka ma wẹ. Ọ wọ ka mu wa na. Iwọ wọ ka mu wa na. Ọ sẹ ma ke bi wẹ ọ ta ma ke a. Ẹ tie na. Ẹ tie na, my brother. Forget it. Vbene ọ khian. Vbene a mẹ, wa la wa, uwẹ na wa kpa. Wa. A ma gu egbe obọ, a i vbe do. Wẹ do na wa ye, na wa ye wẹ wa wo wa do. Wẹ na rri vbe hẹ. Uwẹ wa na wẹ wa, uwẹ na wa kpa. A ma gu egbe kpa, a ye Joromi. Oduwa rre. Ọnii ne ma ru gbe a rrie igue. Uwẹ na wa kpa. A wa wa ma yo. Ma rre do tota ke wẹ, emwa ma ke dẹ ubi ma wo. Ẹhẹn, ọ ma. Ọna mẹ kpọnọ mu rre. Ọ ye mẹ nọ. Ẹkpo ye nọ. Ẹkpo wo nọ khin. Ẹkpo ye nọ nẹ. U ma gbe iru a dẹ do. Ke ta ba rre dede ke ya wa fiọ. Ẹ o, I taba ma lele rre. I mẹ viẹ emwi yọ ke igue ke wẹ. U viẹ emwi gu mwẹ? Mẹ na zaka. De ẹkpo ne yin wẹ mu na de nọ rọ. Ukpọn rugbo ikua, ẹguẹ vbe rrọọ. So wẹ wa, ukpọn ọ mu a de, ne ọ do a lo owa mwẹ. Ẹ i na rre ovbi ẹsin ta lọ khuọ ẹre. Ẹguẹ vbe rrọọ. Wa ye ẹguẹ ru. De mwẹ, wa do a guọ fiotọ. Gbẹnẹ ẹkpo ya ye kherhe, ọ viẹ emwi gu mwẹ. Wa mu ẹkpo yẹnyẹnyẹn. Ani mo ne gia. Yẹyẹ o. Iku ne wa wọn nia. Wo du kpa wẹ ru avẹ, wa wọn yọ. Ọ vbe gbo wọn. Ani mo ne gia. Ọ vbe tọ ki gbe gu mwẹ. Te iran kpe gele. Nazaka, wẹ do kpa ori mẹ avẹ ni ami. Ukpa wa gbe vbe asọn, ukpa khian gbe vbe asọn. Ẹmwẹ ukpa khian vbe wẹ. Wẹ ne ọ viẹ ani mo ne gia na mẹ. Igue gui. Ẹmwẹ ani mo ne gia ọ khian vbe wẹ. Ẹmwẹ ani mo ne gia a ya gba vbe asọn, a ya gba vbe asọn. Wẹ viẹ ani mo ne gia wẹ ukpa ro a lọghọ mwẹ, I ya kpa mwẹ. I khama imẹ gele wa ya ani mo ne gia gbe. I khama wẹ ẹko. Gbẹnẹzaka wa, wa do. Ni. Dayi, a vbe gui. Ọnọna khian evba owi, ọ khian vbe afọ, ọ khian ota. Ẹ khian vbe vbe nọ nẹ. Ogbe na wa i tie nẹ mi kpa, ẹ khian vbe. Eko a ye sẹ ya wa gu zẹ nọkpa, ọna khian e. Wẹ miẹn wẹ. Ọ kẹkẹ ọ gbele uwa, wa gbe uwa la wa. Ọ gba rẹ kpo. Iya. Lawa, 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 lawa. Ya lawa. Ẹ wọ ni yẹn. Laghe. Wọ wẹ. Kene u ye ma uni ma viẹ vbe asọn na? Where you are now? Oh, yeah, go meet your daddy. Ẹkoko do kpia ye ikhuo vbene ọ khẹke na ye na. What is it? So don hear. Mẹ obọ ni la ẹre, ne egbe na sasa ẹre ni gọ. Wẹ mu ọkpa, rhunmwuda ẹre, ọnii ru ne ima vbe kpa gba sẹ. Ọ i khian sunu. Ba sẹ mwẹ wẹ ẹko zẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ ẹse. Vbe yọ nia. Erha imẹ khian wa do ọna khian. A ma ye sukuru ẹmwẹ. A vbe yo, a ma miẹn iwinna ya ẹmwẹ na. Igho ne erha mwẹ a te wa ya ru emwi hia ne ọ bun nian ne ọ gha bẹghe, ọ ya ẹre zẹ sukuru nẹ. Ẹghẹ sẹ nian ne a ya ya mẹ yọ eto zẹ, iwinna Esekaro ma miẹn. Hey. Wo ghe ne uwa vbe mu owa na? I ka tama ruẹ wẹ ne uwẹ ghi ru iyo. Iyo gbẹtẹ, ọ ghi khuiọn ọmwa odẹ wan. Ọmọ ẹre, ẹghẹ ọkpa i rrọọ ne I khian ya ru iyo, rhunmwuda iyo a ru emwi. Ọdọ mwẹ ne uwa, ọdọ ne ọ ma gu mwẹ zẹ gba khian rre. Akọn vbe titi o, igho vbe arhiọkpa, wa mu o. Ẹ ye mwẹ nọ. Iye, vbọ khan? Ọnise, ẹ i mwẹ ya tama okhuo, nọ tama. Ọmwa, ọna i gha ro ne I gu ruẹ guan vbe na sunu, ọ na wẹ ne I gie ẹdẹ gbe. Ọna hin. I miẹn ọnrẹn nẹ wẹ, a gha gualọ agbọn odaro, a ma na miẹn, a gualọ werriegbe a die iyeke, egbe ọre I so rrọọ na na ba ẹko. Okhuo, uwẹ guan vbene a rẹn ne dede koko, wa i ru ne u ta na. Emwi ne I ta na, ne a gualọ ọmwa ne ọ do otọ nẹ, ne a khian ọnrẹn ne u ya kpa gha rrie ẹvbo ebo. Muẹdi, otọ na gha khu ne uwẹ. Wẹ bẹghe nian, wa vbe tota dia ta. Awa! Ẹgbẹe wẹ gha yọn, wa na tama iran. A vbe nọ ọmwa emwi ne a ye eto ne unu rua. Ọ gha vbe doghe vberriọ, irẹn vbe gha zẹ wan nian, sokpan ne uwa kue yọ, na khian. Lahọ. Ẹ, ọghe ni sẹ lahọ, sẹ mwẹ, I ma kue yọ. Ya rhie ẹre kherhe ne ọ ya ruẹ. Hey! Hey! Oduwa! Mudia! Oduwa! Jẹre, ya wa miẹn ọkpa. Ọ khin ya kuẹ dia, ọ khin ya wa rrie rrie. Lahọ, uwa ma ma do, ẹ ma ma Sapele Road. Vbọ sunu odọ yi? Iran ma vbe Sapele Road. Vbọ sunu Sapele Road? Iran ma vbe Sapele Road. Vbọ ghi mẹ, mẹ ho ne imẹ rẹn Sapele Road nẹ. Do wẹ vbe Osa odọ, ẹ rọ hanmwẹ. I ma rre Osa o. Vbọ i khu wẹ Sapele Road? Sapele Road. Wẹ wa khama imẹ nẹ wẹ u rhie mwẹ ye evba ni, I ke kpaegbe vbe diguẹ. Ẹko gia kpa o, zuọ gbe. Gie khama rẹn ne wẹ irẹn rhie mwẹ ye evba. Wẹ tama rẹn. Kpaegbe, ọ ma i rhie wẹ ye kpaegbe. Sokpan, u tama rẹn ne ọ si ẹre ne u khian na yo. Iran wẹ ogbeleghan ne ọ yo sẹ ne a tie Ayoko City, evba ni ọ ye. Oguọlakpa ne ọ yo sẹ, iran wẹ evba ni ọ ye. E General Hospital, iran wẹ evba ni ọ ye. Iran wẹ e court ne ọ yo sẹ, Sapele Road evba ni ọ vbe ye. Ọ zẹ na wa wa wa, I la Sapele Road. Iran ni tọn imoto, Surplus vbe a vbe to ẹre yo. Ọkpa erha ọnii tie, iran ye white kẹkẹ black, VIO. Surplus ni a vbe ye. Ọ zẹ na wa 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 iye evba. Uwẹ na ya efe ne imẹ ta na, de ne ọ ma vbọ? Ọ na sẹ ne ọ wu ye Surplus. Wẹ wu nẹ, te u wu kẹkẹ. U wu vbe wia. Ewẹ, ẹmwẹ ne u ma ta, u ma sẹtin ta. Oduwa rre vbe ọ ghi mẹ vbọ. I ma ọnii ya vbe soja. Ma ọnii. I ya vbe soja. Wa soja gba guẹ. Ao. Tama mwẹ. Ao. Wẹ ka ye okuo. Ao. Evba ya, evba si wẹ kan kan. E soja. Hey, wẹ mẹ hẹ emwi ya dẹ. Gẹre. E soja, ọ gha gbọ ọmwa. A na miẹn owo Saudi si wẹ gbe 60 years vbe agbọn, soja na gbọ. 5 years, ọ la hin vbọ. A na miẹn owo iran na rhie owẹ yan ọhun, iran mu ẹguọnọ iran rhie owẹ yan ọhun. 20 years wa la hin vbọ, ọ rhe kẹ 40 years. I ka gbe uwẹ nẹ. Ẹ dẹmẹ soja ghe. Don't try o. Wẹ khian ye Surplus. Ao. Wẹ ma nu ya ọkan soja. Ẹvbo nọ ye na, wa ghi a wẹ ne a ghi yo. Ao. Ẹ tu ẹdẹ ma ma do. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ tama uwẹ ni wẹ, eghan police station vbe ya rre Surplus Road. Ọ ma vbe khama iran khin imọto ne ọ mose vbọ. Ẹtu vbe, vbene u vbe wa hia ni, u vbe wa imọto ne ọ mose vbe Surplus Road. Ma. Sẹ imọto, ma imọto ke kpa. Ẹ ọni. Wẹ ne ọ vbe wa soja wa wa egui. Oku a vbe rre. U vbe vbene uwa khian ma gbọ ẹhẹ. Ọmwa nọkpa rrọọ ne ọ khian gba ọghe wẹ. Ogun ọba rre evba nian. Ogun ọba khian ye oko nu. Ogun ọba ni ọ gba ghi ma rre ivbi Ẹdo ya fẹ. Ẹhẹn, ogun ọba rre evba ni, ẹ i ye owa vbe rrọọ. Uwa eva owa, wa khian. Do ya mama ẹ. Ugu ọkpa gba khin. Efọsi nọ. Efọsi nọ. You dey mad? Are you crazy? Uwẹ te bo ni mẹ. U mad? Uwẹ te bo ni mẹ. Uwẹ gua, uwẹ gua ye na. No wahala, sha, no wahala. Iye wa to bu wa khian. Igi jọ nia. Ọ ma jọ gba khian. Gi ma khian. Gesi ma re. Na gesi ma re. Ma to ma ya gualọ, ima ma rẹn ne ọ ya ba gbe mu ma ladian television. Iran wẹ ima wi, iran wa wẹ ye ni wẹ, I ya tama iran wẹ ghe ni wẹ. Gia khian. Uwa gualọ Ẹdo. Ẹdo wa unu wa rrie. Kene ọ mose. Kene ọ ma. Airport Road ma. Ẹhẹn, ọdọ ni ma nia. Ẹhẹn. Gia khian. A wa le wa la oko. Awa! Awa! Ah! Oko. Awa! Awa. Iyoko. Awa. Wa wo oko. Iwa wa. Wa, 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 wa. Uwẹ ma la koko. Ria ya wo oko. I ma la koko. Ah. Ya wo oko. Vbe te wa sikọ, vbe ọgbasu kena talakpa ye na wa ka, wa ka yo wa talakpa hu nẹ. Osigue mwẹ nia. Aho, ma o, wa na mẹ ya gbe. Osigue. Ah, we hin. Wa, wa, atalakpa government. Wa gbe mẹ wẹ government. Wa, wa gbe ghe tẹmwitẹmwi. Wẹ ti yọ vbe, wẹ ma ye yọ vbe, wa ọtọ ọpa, ọpa, ọpa. Ọpa gbo. Iye kọrọ wọn kọ, igbo ru ri. Te ma rre ẹvbo ma nia. Jare a rrie ugbọwọ kherriọ. Ẹhẹn, ugbọwọ, ẹ? Ugbọwọ ma. Ako wẹ UBTH suẹn. Ah! Ah! Abua. Hospital rre evba o. Ogo miẹn. Wẹ ma vbe lakọ ni. Ao, hospital. Wa gualọ ne ọ mose. Ma ya okọ vbe. Okay, wẹ ma odẹ vbe ọpa, odian vbe ọpa. Ọpa gbuẹ. Odian eko ni wa wẹ yi. Ma bẹghe ra wẹ fo vbe igue. Ekene ma ke wa vbe a dee. Ya ima wa kpa na wa ma na ko ahẹ wẹ. Ma de ni Lagos Road wa ma rẹn. Ẹhẹn. Wa ku Uselu clinic. Ah? Imẹ o. Awa. Imẹ mẹ. Mẹ khọ mẹ mẹ. Wa ghi ya wa. A sẹ evba na ghe na chain gine bẹ ji vbe ọdẹ nọkpa ilele mwẹ. 'Cause vbene uwa ya ru na nia, mẹ che ọkpa network ẹre ma. Ọ gu ẹre wẹẹ, a gha wu, a gha ye rhie agbọn rrie avbehe. A wa rre o, a wa wẹ ne egbe wa rrie agbọn. Mẹ wa sẹ ọghe ọtẹn mwẹ wa rẹn. Ọtẹn mwẹ ọkpa ne ọ ma wu vbe ẹghẹ nii, ọ ghi wu, ama ni ma ye ẹre, ọ ghi rhie agbọn rrie na nian, ama ni na ye, ọ na wẹ egbe lele a dẹ vbe arria na. Ah, ọ wa rrọọ egbe na vbene I wa gu ẹre guan na. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Vbọzẹ ne u ma na ru ne u dọlọ rrie avbe yi? Ah, ọ ghe nọ khin wẹ. U nọ mwẹ ọta, u nọ mwẹ ọta. Ọ wẹ ọ mudia ne owẹ ne ọ ya gbẹn tama ruẹn. Na, Osanobua nẹ gie emwi ọvbehe sunu vbọ. A ghi na miẹn gha mu ọmọ ni rre. Deghẹ otọ gbe, igho gbe. Iye mwẹ, wa vbe ghe okpia ọkpa o. Lare, ọvbokhan ne ọ zẹ ẹkpẹti, ọ sẹ lele zẹ oda, I nọ ruẹn. Erriọ nọ, ẹ i tu nọ mwẹ ọta. U nọ mwẹ ọta, ọmwa gha ru ovbi uwẹ na, ẹko gha rhie rrie uwẹ. Ọ gha mwẹ unu. Ughọre, unu ọ ma zogie. Ne ọ vbe guan nian, a wẹ ta avbe okpia guan. Ne uwẹ ya miẹn emwi ne uwẹ miẹn vbe isi iwinna ne ẹkpo ma rhie a dee. Wẹ ye vbene a ya rhie evbare vbe owa na, ne a ke da tọ ghe igho owa ne ọ rrọọ. Uyẹn, gọe, gọe, ọ la kpo owa. Te I wẹ ne I tama wẹ, mẹ ọ giẹ, ukpa gbuẹ nọ. Awa, ẹgbẹrẹgbe. Okay, wẹ ima ma nia. Ugu ma ya kọ vbe. Ugu ọgbọdọ ma ma ẹ. Ẹbọ mẹ wẹ fa mu. Ẹbọ mẹ. Ọgọ do wa o. Ẹbọ, you dey mad. Ọgọ do wa. Ẹbọ, you dey mad. Ẹ gbero vbe mẹ, ẹ tebọ mẹ. Ẹ tebọ mẹ. Dọ ba mẹ. Urhuọgbe. Na mẹ ghi yo. Enu a. Ọ, wẹ la na. What the fuck? What the fuck? Ti gun gbelu wa. Iya. Ọ do wa re o. Una dey mad. Ogun dey kill you. Ọ do wa re. Ọsẹ vbe rriọ, ẹ mẹ kere nọ. Mẹ tebọ na. Wọ́n ní share blood wẹ̀. Ọ do wa re fian. You are a mad person. Eh? Dọwọ ma mẹ tọ. Wọ́n ní arrest wẹ̀. Ẹ o la, o la, o la. Ijo. Wọ́n ní ye DPO. Ni ye DPO mu. DPO kpọlọ gbe la ọ. Uki gbe ado. Ya kpa. Ah, we arrest me, kuma yọ tala. Police na mo kun ẹ mẹ gu wọ se. Iye vbe ne ọ rhie address vbe ne uwa, ọ ma ra ẹdẹ vbe na. Ẹ ju ẹ a na. Iye vbe rhie address vbe uwa gualọ mwẹ a dee, wa na fi abọ a dee. Ọ ma mu wa, ma mu wa, wa fi a ni mo ne gie, wa na fi ọkun mwẹ. Wẹ mu ẹre kan. Wa gbe gun ya ma wa ẹ. Wa de gbe nonsense mu ẹre kan. Because mama. Wa rhie ọgọ mẹ vbe na rhie ọgọ nọ. Ẹ, u yo gbe, u ya khian. Wẹ ko da o, ẹbọ si ene mi ya khian. Ẹ jẹ na, wẹ jo. Keke wẹ mama ẹ na. Khian u. Ẹ, ọlọ wa pe. Wa. Ẹgbẹ mu ne ke do ade ẹgbẹ, a ma lẹguẹ, a ma lẹguẹ. A wa mu eba fọ kan, a wa kalẹ. Vbene moto mu wan, wan load. Khian u, khian u. U ta la wẹ vbene ọ fi ekhare sotọ. Wẹ, lare, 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 wẹ, lare. Ẹjọ ma easy. Igho wa khian gualọ. Ẹbo, come here. Wa dado. Ẹbo, wa rhie ọghọ mẹ kevbe ne na kpa. Vbe rhie ọkan wẹ kan DPO. Vbe I te vbe DPO nia, wẹ ma DPO ẹ ku. Ẹ, igho wa gualọ. Ẹ, igho wa gualọ. Wa mi igho wa, igho nọ. Ẹ. Ẹ, ma gi ma ke ma wa suẹn bonanza. Free one, a khian vbe pay tax yọ na. Sọmọlẹ vbe gbọn ma ba nọ na. Wẹ vbo, wa bẹghe ọma, ọ khian te emwi ne I wẹ ne ọ ta. Uba uwa ọvbọ wa mẹ awọ ehe. Ni rua nọ vẹ. Ẹ rua, mẹ rua, mọtigadu nọ. Yẹ yọ, wa ko yẹ, ya, yan izabọ, ma gbe dia kẹ. Wẹ bẹghe odẹ, aba wẹ bẹghe odẹ. A vbe pay tax yọ nọ na. A wa sikẹ vbe oye. Uwẹ help, help. Wẹ ba ọmwa ne ọ ma rẹn na ke o. Wa te help, help igbava. Wa i họn tie thank you, uwẹ gha rhie igho nene. Wẹ vbe wẹ thank you. Wẹ he ya ye. Mẹ a lobọ kpa khian ya ya okhan mu wa wẹ kene wa yo. Okay, ta yọ ghe, vbe a wo ta, vbe a wo ta. Help. Ọga, ọga help. I ma wọ esu wẹ bẹghe iran. Ta igbava. Madam help. Ọga okhuo na madam. Wa họn tie help, help. Ọ na i khama iran rhie igho ne uwẹ thank you. Avbe ọguọmwa ye si wẹ khin. Ao. Wa họn wẹ thank you, wẹ vbe wẹ thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ọ ye na ba mi mẹ ma nu wẹ, mẹ ma, a ba wi mẹ ma, mẹ rre nu wa je o. Help, help. Iya ihuan na, isagọ gbo ya, wẹ bẹghe ọmwa nia. Iwu a bẹghe ọmwa, ghe, wa mi kan ọba. Imẹ u ma ta otọ mẹ. Mẹ ta otọ yi, a vbe practice ẹre otọ a. Ọmwa, u fo fiotọ nọ fiotọ ye, wa fi obọ yọ, una ẹdẹ kan rọ. Bẹbẹbẹbẹ. Ẹdẹ asa gbo ẹ. Isu wa ẹbọ wa rrie ghan. Khian, awẹ na. Wẹ, wa bẹghe ọmwa ne ọ wọn nọ, ma na wọn nọ, ubi iran ya khian ẹdẹ aye na. Help. Ọna nene ba wa na gualọ igho. Help, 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 help. Suwẹ wẹ igho, help, help. Okpẹ kpa do da, okpẹ kpa do da. Wa, ne ọ rre obere ọmwa ni. Mẹ, wa ru ọmwa ne ọ rẹn mẹ o. Wa, wẹ mu ya yi. Ọni okpẹ ni igho guẹ. Mẹ ba ru ọmwa ne ọ ma rẹn nọ. Help, thank you. Help, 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 thank you. Ihuan na. Help. U ma wẹ gho da o. Help, help. Help. Wẹ, okpẹ ni, okpẹ kpa do da o. Ẹbo. Idẹghẹ nẹ. Ẹdo ne ima wa rre na, ọ wa lọghọ. U ma miẹn ọnian, wẹ wa hi ne baba na, wa ma dẹdẹ suẹn. Wa ya ghọghọ wẹ uki ne ọ khian ba na, uki ima ẹre ni. Ọ ma ye unu ya hi khọ na, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Te uki ne ọ ba, te uki ne ọ khian ba nuẹn. Vbe ọ na wa bẹn wẹ ẹsẹ na, wẹ ma rẹn wẹ uki khian ba ọ na. a ma mu ẹre ru, na do da ruẹ na kie eke nẹ. Ọ khe na wẹ, iran mu ẹre ru. A ru kie ababa ọna, vbene ima wa ye na, oja ne sẹkẹ, ẹ ma wa ye. Ena khian ye. Brother Zaka. Ẹbo. Mẹ te gha wẹ, ne ima te ke gbe ovbi erha vbe iye ne ima sirriọ ọkpa. Now, vbene emwi ghi ye na, a gbe ọmọ zẹgẹ na miẹn nọ ẹkpẹ o. Ẹ, wa ya gu mwẹ live vbe owa mwẹ, vbe owa imẹ. Igho ne uwa miẹn rhie vbe otọ, vbe ma khian ma wa rhie ladian na gha. Brother Zaka, u gele ta ẹmwẹ na ban. Uwẹ, eke ne ima khian dọlegbe rre ẹmwẹ a rrie igue, ẹ i ma wa ye na. Ẹ nọ. Wa ma miẹn igho o. Wa ma miẹn igho. Ka bọ wẹ dinmwi, kene igho ẹre na wu. Dẹdẹ, igho ma wu, igho ne uwa miẹn rhie vbe otọ, I na ko ayo khian uwa. Iya. Eke ne ima khian dọlegbe rre ẹmwẹ a rrie igue, ẹ u ye na. U ka tama wẹ, wa do meeting ne vbe iyeke mwẹ wẹ, wa ghẹ dọkpa ya fili wa vbe kua, u ka tama wẹ wa ka ta nẹ. Vbene wa ye na nia, Brother Zaka, ẹgu ma miẹn gba to egbe. Wa kpa. Ẹ a gbe kpu wa, wa kpa. Wa rrie igue. Oduwa rre egbe tama wọn. Ọ mwẹ ohoghe ne a ba viẹn ẹre. A wẹ zẹ gbe dọn. Ọ na rre ne kọkọ iwu wẹ. Rhunmwuda wẹ, edọn, ẹ kọkọ sẹ. The condition do yi ma bu ẹ a die do. Ọni rhie ma wo ne uwa ka bọ a lọghe ima vberriọ a. Ọni rhie ma wo ma khian ukpọn na a khian otọ. Mẹ ọ ghi gbe dọn na. I ma khẹ wẹ wa gbe dọn. Wa nọ ghi ye dọn wu ma eva na. I ma ma wa kpakpa va nẹ. I ma wẹ ring road nẹ. Wa giẹgiẹ mu ẹkpo. Da, imoto nọ rrie igue, ya zobọ ma dẹ mu khian. Ẹbo, yakpa. Wa rere. Iyo, I lele uẹ. Mẹ ọnọ tobọ ẹ ladian unu ẹ na, wẹ ne ma kpa. Yakpa, rhunmwuda wẹ, e condition a gbegbe, a kpiẹ lọka. I lele uẹ o. Oduwa rre. Emwi ọkpa rrọọ, mẹ ọ khian dọlegbe mu imẹ a rrie igue ni, a wa wa mẹ sẹ do nọ, mẹ sẹ do nọ. Wa yo ma. Oduwa rre, ne igho nene igho khian. Wẹ nene uwa gba rrie igho otọ. Ẹbo. Ẹ mu ẹkpo nẹ. Yakpa. I lele uẹ. Gbena Zaka. Ẹ wa khian. Ẹbo, yakpa. Ọ to azo baba. Oduwa rre, tama wẹ ne igho nọ khin. Ẹtin gu mwẹ, I fẹko ya ansa. Lahọ. De, u ma kpa, igho nọ guẹ rhie mẹ gu ya la moto. Gbena Zaka mu ẹkpo otọ. Ghẹ, wẹ ya mu ẹkpo. Ọ dẹgbe. Ọ dẹgbe, igho ma wi. Ọ dẹgbe ne u tota, igho ma wi. Ya ghi khẹ. Ya ghi khẹ. Khama mwẹ nian. Emwi ne ọ zẹ wẹ ta ẹmwẹ ni, ne ọ ya wẹ ta ẹmwẹ ni, wa tama mwẹ nian. Vbene u ma na tama mwẹ, u wa de vẹ. Uwẹ, uwẹ ọ ye ve threaten. Imẹ mu eve ni ke igue a dee. Iwe ni khama uwa wẹ, Ẹdo a ye na, a miẹn igho rrọọ vbe otọ vbe Ẹdo. A miẹn na na kọlọ igho. Da dọlọ ẹvbo gbogbo. Ọni rhie ma wẹ, Oshobe. No be one man work. One, two, three. Gbagbe ogia ma sila wa. Gbagbe. Te bu te te afẹ ma te fian le wa le gbe. Asuan nẹ ma gba wẹ fo. A wẹ gbobọ. Ẹdo ne uwa rre na. Ọni Oshobe. March! Oshobe! Hey! Oshobe! Hey! Oshobe! Hey! Oshobe! Hey! A wẹ gbobọ! Hey! Oh, what did I? Hey! Oshobe! Hey! Oshobe! Hey! Oh! Ha! Awawa. Mẹ kpẹre owa na rre, I kpẹre owa na rre at all. Vbene owa na wa mu sẹsẹ na, ọ ma wẹ ne imẹ kpa vbọ. Ẹo, I kpa o, I wa rre emwa, I rre emwa, I kpa. Ẹ dẹdẹ try, ẹ dẹdẹ try at all. Emwi ne uwa rere wẹ ma wo owa na, imẹ khian wẹ. Ha! Awa. Ẹ kọ fama. Inu wa gbata lọ yi. Ha? Ide ni nọ ọta kpa. Mẹ te wo okpia ne ọ yan owa na. Okpia ọnii. Epa Ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe. Awa. Ẹdẹgbe ne uwa miẹn. E tenant, ẹ ma ya gba zẹ. Vbene uwa miẹn ni. Ikọbọ vbe kpe ẹguẹ ẹvbo ni sa. Iran wẹ imọto vbe do wan yeye. Vbene erha mwẹ wa vbe a ye zẹ. Eni hia wa zẹ. Ne ima gha na tu, a kere miẹn wẹ erha mwẹ fi ya. Vbọ sunu? Ma vbe ẹghẹ na vbe ya fẹ ya dẹlẹ otọ, ikọbọ egbe vbe do. Awa, Erha mwẹ na gbogbo gualọ okhuo khian, ọ na gbogbo gualọ eke ne iran biẹ, ọ gha gualọ khian. Ọ gha mu ukpo sikẹ eke ne ọ sikẹ do kherhe. Ọ na miẹn wẹ iyan ne ọ gualọ, iyan ne ọ gbọyọ. Ọ na sẹ ẹghẹ ne a ya vuẹ, ọ na fo ne kpẹkpẹ. Ọ na kpẹkpẹ, ọ ma biẹ. Ogbe wa sikẹ wẹ, ọ gualọ eke iyan na biẹ khian. Avbe ọtiọnrẹn na vbe ke Ẹdo rre do tuẹ vbe igue, wẹ ne ọ tama iran wẹ ne iran dẹghe. Ọ wẹ ne iran do pian ọma gie o, ọ pian ọma wa dẹghe o, ọ tama iran. Ẹmwẹ tama iran wẹ, ẹmwẹ tama iran wẹ, lahọ, da na miẹn wẹ, ehia ma, wa te mwẹ do do otọ vbe Ẹdo. Ọ piọ, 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 ọ nọ. Ne iran wa zẹ na wẹ a wa. Iye mwẹ wa vbe a ye. Iye mẹ, ọ si ẹre erha mwẹ ma sẹtin rhie otọ bu uwa vbe Ẹdo. Ẹbo gha van nọ. A i ni nọ mudia khọ ọmwa. Ẹko gha guọn nẹ, u gha ba ẹguẹ o. A fẹ ẹko. Ẹ oghe o. Ẹ oghe mẹ ta na. Ghe, avbe ọse erha mwẹ a rre do tu erha mwẹ. Avbe ọse erha mwẹ ne ọ vbe tẹtẹ te bu erha mwẹ ude ne ọ ma. Iran do tu erha mwẹ, iye mwẹ wẹ ne iran kpa. Wa khian, wa khian, ọ wa khu iran. Iran ni gha guan, ọ wẹ irẹn ye sẹtin gbe erha mwẹ, irẹn ye gbe ẹre uwu iran rre ama ẹvbo iran, egege ni ghi lẹ kua. Eni ọ te sẹtin bu erha mwẹ ude o. Ẹdẹ ne iran rre, ẹdẹ ne iran ke bank rre, iran wẹ khian do mu igho erha mwẹ, ne erha mwẹ te ya ma. Iran wa khu iran nian. Ẹbo gha van nọ, a fẹ ẹko vbe oghe na ta. Avbe esu ne wan ni ne ọ rre uwu ẹre ni, ne ọ na miẹn wẹ wa ghẹ kọ baba, mwẹ du vbiẹ ẹre. Oghe ne iran ta vbe ọkpọkhan, ọ ye unu iran bigọ vbe iyeke ne ọ wan nẹ. A fẹ ẹko ne uwẹ ya bigọ. Ẹ oghe mẹ ta. Vbene imẹ miẹn ọẹn, ẹ mẹ ta na, ẹmwata mẹ ta na. Ọnii rhie ma wẹ erha, ọ wa vbe lọkhua. Ọ wa oghe mẹ ta. Ẹ oghe mẹ ta. Iye mwẹ wa rre erha mwẹ ye otọ rre. Oko mwẹ. Ọ wa rhie otọ zai. Ọ tota yan ẹgbẹ. Ọ gha ma vbene obọ mẹ din. Ma rre obọ do ni ma viẹ. Ghi ye uwẹ. Ao, iyuẹ ni, ẹrriọ agbọn igho ye evbare avbe. Ọ na rre, a gua. Ugbegbe hẹn vbe ẹgbẹ hẹn gbe ẹvbo na. Gbẹnọ ya nọ. Wẹ tama ẹbo afa nọ. Mẹ gha gu otọ nẹ vbe Ẹdo na, I na gu otọ nẹ. I khian rre emwi sẹ uwa ya ye emwa rhunmwuda wẹ, vbene u ya yanyan. Ẹ ma, owa erha ma bọ. Erha mu yan, erha ma mu yan. Ẹ khuọ ne oguẹ. Rere fian onian nu kpa, wa rere fian onian nu wa kpa. Rhunmwuda, ọvbokhan ọkpa ẹdẹ ne ọ do ẹtin khu imẹ ye owa na rre. Mẹ rre nọ, mẹ rre nẹ. Ọtẹn mwẹ, I miẹn nẹ, unu wẹ u mu yọ re. Bros, ọ vbe kpọlọ gbe 1.5, nọ. 1.5 million. Ke emwa na sẹ evba. Tọrọ ma vbe gba vbe 100 by 100 fo. Bros, ọ ye na miẹn wẹ ma ghẹ, wẹ ma bẹghe ekha vbe avbe granite vbe uwẹ. Avbe fence, avbe minus ni yọ ni uwẹ, ro nọ ikẹ. Chairman, bros, wẹ rẹn vbene ima ru ka ya guan. Wẹ na tama 1.2 wẹ khian sẹ. Ẹ mẹ vbe tama chairman mẹ. So, inu igho ne uwẹ wa khian sẹ na, gu nọ tan, gu nọ wa tama. Vbene imẹ ye igho otọ na nẹ, igho ne a sẹtin ya sa yọ 800,000 nọ. Ha. Oh, bros. Avbe ruẹ wẹ, otọ na ne ọ wa ra de so, a gberra ukpo na ba, ẹ ta rre odọ obọ nọ kẹ. Ẹ o, I khian vberriọ na, ọ khẹke wẹ mwẹ understand. Ọ sẹtin vbe tie ọmwa vberriọ, ẹ tu vbe tie mwẹ ne I do ghẹ na. Ọ sẹtin vbe tie ọmwa vberriọ ne ọ do ghẹ. Vbene ọ rhirhi gha ye vbe ekhọe ruẹ, u gu mwẹ. Che. Ma i ghẹ, e gravel, two, three, e gravel ru wẹ kẹkẹ vbe. Abi wa la moto? Ya kpa nọ. Ẹ, wa mu sẹ de nọ. Ebo wẹ ri bọ. Wa mu, wa do drop mẹ okpo. Ma ya yo bọ ni. A ga drop ẹ okpo, chairman. Ko kie no ya do yo ye ni fun ni. Iran vunẹ ya fo, ya zẹ ogodọ kpa da mwẹ. Wa mu rre o, gunu wa mu na ni gua khian. Wa bọ ni je ma ku ghi na. Iran vunẹ ya fo o. A gua khian o. Ọna gi wa khian yeye mu ẹtin bu rre o, wa bọ. Hello. Hello, sir. Love you. Koyọ, odọ yan vbe ye? Ọ ye sẹ. Odọ vbe ye? Ah, ebe mẹ o. Ọ ye school? Okay, yeah, mo sa wa. U mẹ bẹrẹ wa? Okay, okay, very bad. Okay. Iye bẹrẹ wẹ? TYA 765. Igho nọ khian, 500 euro. Well, from Aisasa to Omosede. Okay, from Aisasa to Omoede. Okay. You know what? The 20,000 naira, the only naira. 50,000 naira, the only iye. No, you care. We settle the only ya the gbe. Nwa. Wẹ sẹ, darling. Love you. You know what? Love you too. You know what? Wa collect ẹnẹ gun ẹ o. Huh? Love you too. Bye. Mummy, lale wẹ na. Lale. Egbe mọ sunu, ẹgẹdẹ egbe sunu, ẹdọre. Mummy, vbe aro wẹ? I wa bẹghe kua. Igbe egbe mọ sunu ni, ọ gha dọlọ egbe sunu ẹdọre, ya khama wẹ, uki a gba, okhian a khọn uki. Mummy, la wo. De I wa bẹghe kua. Ra iwẹ emwi kemwi ne ọ ma ye, u khama nẹ. Dọre. Gba dọ ẹwaẹn ne u zẹ. Ọmọ ne u ma biẹ, ọ ghi ni igho rre, wẹ na gha ghe ọ ye vbe ibiẹ ọmọ obọ, a gha ru ẹre ya. Tẹghe, tẹ ne a da gha ru ẹre. Ẹmwẹ wẹn. Vbene u miẹn mwẹ hẹ nọ, mẹ khian kha nian ne Bọba gbe tẹ. Sokpan, ọnii ma wẹ ne etẹn vbe ye Bọba rẹ vbe ọ fian wa gie ọre. Mummy, uhunmwu na gie ukọ, ẹgbe ukọ, uhunmwu wẹ gie ẹre ru. Ne I mu yan errian. Ọma, mẹ a khama wẹ a gan ọmọ, a gan ọmọ fi ayọ ọmọ jọ re. Wa o wa. Ẹ, iye o. Wa rrie, ma bẹ agbọn wẹ nian. Wa rrie ne ẹko na vuọn nẹ, ọ na kha wan mu oro nọ wan. Ẹko wẹ. Iye egbe ma wẹ fi egin ya. Wa yẹ ni kha. Iwe wa yi ghin. Vbọ sunu yi? Lare, wẹ a sẹtin kha wẹ a mwẹ owẹ, ọ ma rhie igho nuẹn vbọ rre. Igho. Vbọ ke dee? Ma miẹn, ma miẹn, ma bẹghe. Ma bẹghe wẹ ni, ẹko wẹ dinmwi. Ẹko wẹ na, ọ dinmwi sẹ ọhae. Wẹ ọvbokhan na khian kpa vbe ẹghẹ ni. U na ba mu ẹzọ kho odaro ne a i miẹn eke na nọ wẹ igho. Ghe nian, ẹ te u lala uwẹn ne u ma le na. Ghe u lala uwẹn ne u ma le. Evba ọkhọn ruẹn ye unu ẹta. Emwi ne ọ ma gba wẹ vbe eso. A khian, agiẹdẹ, agiẹdẹ u khin. Ughẹ ẹre, gẹ, ya khama ruẹ wẹ a gha biẹ ọmọ ne ẹmwẹ, ihiẹn a gui na. Ẹbọ wọ ghi. I wa viẹ uwu imina, I ne wọ do a gbe mwẹ gie ne otọ. Inu gba mẹ ke tama uwẹ nu ẹre wa van. Iye. Mẹ ma ka tama uwẹ sẹ ne uwẹ. Ọvbavàn ne uwẹ vbiẹ na, wa miẹn ọkẹn. Mẹ ma ka gu ẹre yọ, wẹ ne wa mọ. Wẹ a zẹ erha udu na, iran bun gbe. U gha kakabọ gba okotọ, wa miẹn iran ye uhunmwu khian. U ma gba okotọ, iran ye owẹ khian. I wa vbiẹ, ne I wa ye gedegbe, I wa ye gedegbe, wa koto, wa dede, wa degbe mwẹ. Hey! I wa yo rre. Ọkpa imẹ ke tie wẹ sin. I na tie wẹ na wẹ, Igbinna Zaka, Igbinna Zaka, Igbinna Zaka. U ma khuẹn yin mwẹ. Egbe ọ na miẹn. Ẹ o, mẹ te tie wẹ vbe a rre emwi na. Wẹ i tie mwẹ ba. Wẹ i ka mwẹ ka mwẹ emwi na. U khian wu na. U dia Igbinna Zaka. Ẹbọ. U khian wa wu na. Do ye mẹ ra mẹ ye. Wẹ ne a bọ yu ọhun. Ra de ni rọ wẹ ne a ọtuẹn. Wẹ ne a gualọ emwi ne ọ rre uhunmwu na. Iye mẹ o. Iye wa lega duma ya fẹfẹfẹ. Ọmwa ne I miẹn ẹghẹ vbiẹ, irẹn wẹ irẹn do a gbe gie ne otọ yovbe. Vbe erriọ ne ima wa ye na, ne ọkpa vbiẹ vbọ, avbe ediọn ọkpa kan fo nọ vbiẹ. Avbe ediọn wa? Ọfo. Okhuo ni wa nọ. Okhuo ni wa nọ rhunmwuda aro ẹre ma mu, iran wa ya nọ. Ẹ yo ya nọ ẹbọ. Dọmwa ne rere gba na, ne ọ khian rhie ogiavan gie ogho na. De a sẹ. Ẹ wẹ vbo? Ẹ ọ vbe wẹ vbiẹ? Ovbi ne imẹ vbiẹ, mẹ ye kpọvbọ rhọkpa, ẹ te ẹko vbiẹ ọghe mwẹ. De irẹn na gha die na do kpokpo imẹ. Iye wa nọ ide a nọ. Ẹ jọ, ẹ jọ, ya nọ. Ẹbọ, ẹbọ. Bu mwẹ. Mẹ ko rhie. Wẹ, u wa rhie ogiavan gie ogho. Erha u gha vbe ye nọ hiọ wa. Ẹna na, emwi te wa de yọ wẹ. Wẹ, eguọ na ni. Wọ. Wẹ a wẹ ni. Ovbi mwẹ, I họn ẹmwẹ hia ne u khare, ya wẹ na sokun kpa vbọ. Ma miẹn ọghe owa ne ọ rrọọ nọ. I miẹn a wẹ na si okọ ni dee rhunmwuda wẹ te emwi sẹ ẹdẹ ọre. Ẹdẹ na mu rre, ẹ a ya ru emwi ovbi mwẹ. Baba, baba, ọ gha ru mẹ ni wẹ wẹ mẹ sokpan ẹn ni. Ọnii, ọ eve ne ọ rrọọ. Ọnii ọ wa ru udu elele ne ọ wa rrie ugutu ne ọ zẹ vbe ne ọ zẹ vbe ni. Ọghe ahun emwi ne ọ rrọọ, kẹkan ni khin nian, u ba ni khin. Ẹhẹn, baba ni nọ wẹ ọta kpa. Ọ guẹn na sẹ eve a, ne I ya vẹ uwa. Awa! Ọnii gha lọghọ mwẹ. I wa ho ne I wa lo dọkpa ne iran. Iran ni gbe ọkpa gba iran vbe eva. Ọ ma, deghẹ u kha vberriọ, ẹdẹ uwu evba wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa. Kevbe wẹ, a i wẹ emwi sẹ I rhie gualọ emwi mwẹ yi. U gha ghi ru, u ya da ma zẹ okpia ọkpa. A ma zẹ okhuo ọkpa, I ka yẹn do rhunmwuda egbe a rhan hiẹn dọ ra ne ọ rriọe. U viọ rre ne I ya ru emwi nuẹn, rhunmwuda ẹ gbe uhunmwu ẹzẹ, ẹzẹ ne ọ la avan, ebi gha re otọ ye lẹ. Amẹ gha gbe ebe ne ọ kaka, ẹ i ghi kpe isẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹgbẹda ọre I fi ogun na mẹ, erha ne ọ wegbe na wiẹ ẹkpo do re nọ. A i gba wo, a i wan wo, a i si awọ rhikhan rhikhan. Rhunmwuda, rhunmwuda esughusughu irẹn gbe ọvbokhan, sokpan ọkpa ẹre nọ. Irẹn gie gie unu rre vbe iyẹgiẹ ẹre. Ẹre I na tie uwu, irẹn mu ne ivbi amwẹ ọha hia. Wa họn wẹ. Ẹni khian ohu mwẹ. E baba. Ọ gha ru ẹnu ẹvbo ne ọ khẹke. Baba, mẹ ọni mẹ vbe tama iran wẹ, ivbi ẹkpo, ọ wẹ ọvbokhan gha gualọ ukpokpo ne ọ ya gbẹn, ọ wẹ irẹn gha feed na mu ẹn. Erriọ ni khin. Mẹ, wẹ sẹ. Erriọ nọ mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma. Ẹhẹn. Iyare. Wẹ sẹ, eyan o. Akhian. Wa wa do. Awo sunu da wẹ. Muna zaka ọ wẹ mi ke lu ẹ wẹ mi na, ma ẹ wẹ mi. Ọ sunu ẹ. Uwu mi wa ye. Imi mi wa yi gedegbe. Ọ na wa dee, ọ na wa dee, ọ na wa dee, ọ na wa dee, ọ na te wa do degbe mwẹ wẹ. I na wa yọ rre. Hey. Ọna vbe nọ ye. Ọna wa ta. A nọ ya yọ rre ni, a vbe vbe ye. Eh? Avbe rhirhi, ẹdẹrriọ, kpọkpa wa rrọọ. Ahan. Ọ wa go vbene a lovbiẹ. Ọfọn wa ma yan rẹn. Mẹ na ya lele rre ya gualọ ikoba ne ya sa mẹ yan rẹn. Yo. Wọ khin na? Ọ wa vbe do lẹ yi. Ọ na wa be go gbo yan na. Ne uwẹ ne kakabọ nọ ta. De ọ do igho rhie awẹbọ. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ọkpa ne ọ do igho rhie awẹbọ, ọ fo ne ọ wa ye emwi yan na. Kẹkẹ vbe ẹbọ a vbe a gbe vbe uma, ọmwa na do igho rhie awọ ẹre, ọ vbe a gbe. Erriọ ya zẹ iduna. Erriọ ya zẹ iduna. Erriọ ya zẹ iduna. Ọmọ ne gbe ọyan ọnua, ọ ẹko ẹnu gẹdẹgbẹ mwẹ na. Ẹmwẹ ne u ta na o, odẹ wa rrọọ, ẹbo, wẹ do levba wẹ bọ. A tie ẹbọ ye unu. Rhunmwuda, ẹmwẹ ne Igbinọsa ka ta na, oghe rrọọ, a wẹ ẹbọ khian gbe iran, gbe iran kpọlọ, eva nian ne ọ ba gbe nọ, ẹko ye lẹlẹlẹ. Wẹ ọkpa nian, ọ vbe nu ya ru yẹ. Ẹ do wu ye emwa, ma ma mẹ landlord ghe mortuary donate. Odiọn wẹ ghe. Okay, okay. Ẹghẹ ne ọ kpe yi, ọ kpe nẹ, I ma sure ẹbọ ghi yọ ni rre, kpe nẹ, ẹghẹ ne I ya mu evuato fi baba. Evuato? Evuato? Ẹ o mu. Evuato? Amwẹ nọkhua. Avbe abokuru, ofẹn ne giẹgiẹ ni, ẹ ọnii mu. Wẹ. Ọtẹn mwẹ ọkpa ma, ọ i fi baba, i fi baba. De baba nọ nii? Erha. Erha. Ọ, erha mwẹ. Oh, your father. Erha imẹ. I fi erha imẹ. Ne ọ ye gba ma khuan, uwẹ na do gba to mu. Masọ. I fi, ka bọ ye bọ khian, I fi erha imẹ. But u khian wu, ẹbọ ni ma na gbe uwẹ, u gbe tobọ gha khian ru. So, wẹ i sẹ evuato fi erha imẹ, wẹ lẹ, uwẹ ye uwẹ eva, unu lele Igbinọsa ka na tie ba mwẹ. Wa do nọ yọ vbe toilet, abi? E latrine wẹ do a offload ẹ yi. U to ghe, u khian wu. Tama, tama, u tama erha mwẹ a? Wẹ guan rinmwian ogie emwi, u gha ye ne u gha hia gbe, u nọ rinmwian. Ọ ma rẹn, u gha wu. Erha imẹ na wẹ ma ya tie vbe kan mwẹ. Okay. Erha imẹ, ọ, erha mwẹ, ọ wẹ ne evuato sẹ yi mẹ. A wa viọ evuato, a wa vi mu iye mwẹ otọ, a mu evuato otọ. Erha mwẹ a mu evuato yan uhunmwu ke ma sẹ ni gold. Irẹn zẹ yi mẹ. So wẹ ne wa do evuato erha imẹ mu, una do nene yi mẹ latrine. Ẹbọ rẹ u ma na kpo esan ko adeba ẹre. Ẹ o, ediebede wa sẹ adeba ẹre. Wẹ ma na wu, mẹ adeba ẹbọ khian wẹ o. Ẹbọ wẹ, u do evuato erha imẹ mu. U do tota mẹ do. De mẹ do a rrie asakan. Mẹ do a lu wọn ne mẹ wo ye vbe do. Wẹ wa rrie tuẹn ku wa. Ẹbọ na wa mu ku evuato na wa rrie. Ẹhẹn. So mẹ wa do a ye ẹgi ne wọn ma, wẹ wa rrie evuato do, u do lovbiẹ. Wẹ, Isango khian zọlọ ladian ko wẹ. My brother, tọ khian wu. Ẹ vbe wẹ na bata. Ohan ma mu ọnii ma mu, tọ khian wu wẹ. Wẹ, u ma na wu. Wẹ a je wẹ mẹ, wa rrie evuato nẹ, u wa je wa mẹ. Ọ wẹ, evuato ne uwẹ do zẹ wa wẹ hẹ. Ẹhẹn, u ya kẹkẹ okhian ya. Rhunmwuda wẹ oye emwi ẹ u khin. Osanobua vbe zẹ vbe egbe imẹ, u ma wu yọ obọ, ẹdẹ ne u gha go dẹrẹ. Ẹmwẹ imẹ ya kha wẹ rhie emwi ruẹ. Vbene u ya go, vbe imina. Ugbẹn emwi, a gẹ mwẹ evuato na do si ẹzọ ni, ma gẹ mwẹ evuato si ẹzọ. Imẹ guẹ yẹn. Wẹ gbe a rrie igue. U ya yin rria ke odọ rre, u ke do yin ovbi ẹvbo Ẹdo, ọ ma ye rriọ, ẹbọ dọ ye ikhuẹ. Igbinọsa ka la ọdún mẹ́rin náà nà. Odúparẹ làwọn. Jah Almighty Jehovah. Jesu ẹgẹ mwẹ gbe mwẹ. Epa vbe ọ mwẹ rre. Emwi ne ọ mu mwẹ vbe wẹ, efiva iran wọ lọghọ mwẹ. A i miẹn ekẹn ọkpa ne ima i yo, I hiọ ọmọ bebo ye hia, I rhie uhunmwu na ghẹ, I rhie na gha re. Vbene I do ẹsẹ, vbene a gba rẹn rria ghe yeye, I ghi vẹ ne ọmwa ne imẹ tobọ mwẹ vbe ladian, ne I ghẹ ẹdẹ emwi ọre isi ne imẹ ye na, ọ ya mwẹ dinna emwa. Ya Jihova, epa, uwa ma miẹn eke ne u ma yo. A i miẹn eke ne u ma yo. Ya Jihova, a ba vbe wẹ vbe ọghe fever ni, a ye egbe ma do a khuọnmwi fever, ẹ i na do fe. Ẹyẹn ọ ghi zẹ vbọ. Sokpan deghẹ vbe fever, and Almighty Jehovah. Pardon. Pasikedia. Papa, see, okay. Jah Jehovah. Ẹ ọ lọghọ mwẹ. Erha mwẹ. Jesu. Epa. Mẹ mẹ gha ọlọghọ. Sokpan, ibẹvbo ovbi ekalaka kẹkan avbe ọgọ ya fẹ. Ẹ fọkọ na vbe bẹghe owa ruẹ na. Ẹ wẹ na wẹ fever nọ. U sẹtin dẹghe spiritually, ọgọ vbe ukpu, e ya rre uwa ruẹ. Ekankan, ọ gha gie ruẹ emwi na. Ekankan bu ẹre na. Ovbi aro wẹ ni ghe na kpa ẹkan. Ekankan ne ọ rhu ẹgbe is 90%. Amẹ ne ọ rrọọ na, esagiẹn ne ọ rrọọ na, esagiẹn ne ọ rrọọ na gha re 10, ekankan 90. U ma bẹghe ighẹ ẹrinmwi sẹ kha ghe. Epa. Vbe u gha khama ọguan Jesu, a wa nian wẹ u mu orhiọn. U ba Jesu oghe. Orhiọn ne ọ gu ruẹ yọ ye kherhe. Erriọ ẹdẹ agbọn ne ọ kẹre yi. U ma na tulẹ nian ne u gba ghe guẹ. Wa wa khian. Imoto na wa kpe họn ni iyeke wẹ. Wa wa do ya oghe. Ẹghẹ ne wẹ do a wu kpẹ wu kpẹ ni. A gualọ emwi na ya ho emwi. Jesu wẹ ne u miẹn wan ye uwẹn o. Jesu wẹ ne u miẹn wan ye uwẹn o. Mẹ mobọ mu ekankan rriọ. Gberra erutu ni ne I ya le erhunmwu ne erha mwẹ ni sa yọ. Ọfọ ne I vbe zẹdẹ ya so unu vbe owiẹ avan de wa ta. Rhunmwuda, wẹ a wẹ ne uwẹ ye ekankan ne ọ fan ya le erhunmwu ne erha mwẹ, ẹ miẹn. Erutu ọghe Oziza ni deba gha gie ọnii, ẹ i rẹn ya khuẹn miẹn. Ọ ya mwẹ. Ẹ ya le erhunmwu ne I zẹdẹ ya so unu ọfọ. Ọnii erha wọn. Ẹ i wọn. Wẹ a vbe ya so unu nẹ, u vbe miẹn kherhe mọ. I zẹdẹ a vbe miẹn kherhe kherhe. Epa, erha ne ọ wu nẹ, ọ na do a han ni nọ mọ. Ẹ ru khare na. Epa, I ma ni talẹ ne ọ bun gbe. Ekankan ne ọ rhu ẹgbe, ọ bun gbe. Ọ yere na fi ukun ọ ya mẹ gbẹdin. I khian ye erhunmwu miẹn ọẹn. I gha ye erhunmwu miẹn ọẹn vbe Jesu Kristi. I gha ghi miẹn ọẹn nẹ, a i tan ye ovẹn Holy Ghost fire. A oke gban nọ. Bẹẹ! Pavẹ ọe, ẹdẹ agbọn wẹ nian ye, kherhe okẹ lẹlẹgẹ. Ne kankan wa vbe vbọ, erriọ ye lẹlẹgẹ. Ẹkoko duẹ, te ọ ghi fi eghe, I ghi kherhe ọ ghi da yi kankan ye ẹre. Erha ne ọ wu nẹ na vbe a han ne erutu ne ọ wọn. Epa, ọ ya rhie 30,000 ne ọ guan, Osanobua ya gba wẹ. Iye erha mwẹ ne u wu gbe. 30,000. Vbe ọ fu emianmwẹ ne I ghi khuọnmwi khian 30,000 naira ya gbe. Odẹ ọvbehe ne imẹ yo, mẹ ma zẹ egbe igho vberriọ. I mwẹ egbe igho vberriọ. Jah Jehovah. Iya. Jah Jehovah. Epa, wẹ de emianmwẹ ne u khuọnmwi. A de fe la imọto na khama driver yẹn mwẹ hẹ. Ne ọ rre akhara ni ma sẹ na charge ọmwa ba. Epa, u khuọnmwi kankan hia gbua. U gu khuọnmwi. Enu a zẹ 30,000 yi. Wa wa tie erha ban. Uwu gbe. Ọ ye na gbọn nian. Uwu dan nọ kpẹẹ ni, a na miẹn uwu nẹ nian, erha otọ ghi wọn. Ẹ ru nọ gbuẹ na. 30,000 kan ma gbuẹ ni, jọ guan Osanobua. Papa, gbe nu kpa. Mẹ ghi Jesu ẹ do to yan o. Ẹ ye la wẹ mẹ. Epa, ẹ ya wẹ pastor mẹ, ya mu du ẹ. You dey mad. Come for you. U ma kankan ye wa na ni. Ogun Jesu gbuẹ amẹ. Nda wọ mu ẹ ki gbuẹ. Jesu la ẹ gbuẹ ti ogun. Jah Jehovah. Ọe, vbene u na wẹ ẹmwẹ ne imẹ ta na re, u jọ wa khẹmwẹ dia. U dia khẹmwẹ, wọ dia khẹmwẹ. A gha wẹ na gele tae, a sikẹ Ẹsosa sẹ, mẹ ọ sikẹ Ẹsosa sẹ, rhunmwuda wẹ ọvbokhan ẹre khin, I vbe biẹ nẹ. Wa biẹ, wa biẹ, a ma ka miẹn ọmwa ne ọ biẹ ẹdẹ, wa suẹn gha biẹ ra. Ẹhẹn, ẹ o, u gha biẹ nẹ, ọ mu igho ye ọmwa. Ọ mu igho ye ọmwa. Ọ mu igho ye ọmwa. Ẹmwẹ wẹn, ẹmwẹ wẹn. Ọ ghi a kan mwẹ kan wẹn, ẹ ghi Ẹsosa, ọ kan mwẹ kan wẹn. Ẹsosa i zẹdẹ mwẹ emwi ne ọ si vbe ọnọna. Ẹsosa ma si vberriọ kpẹdẹ, gberra ivbi ọghuẹ tuagbe, gberra ivbi ọghuẹ tuagbe. U sẹ vbe ọkpẹkpẹ ẹkan. Ọ ghi mẹ tuagbe, ọ ghi mẹ tuagbe. Guan ne ọ guọta, guan ne ọ guọta, guan ne ọ guọta, guan. Sokpan ọkpa nẹ eva nọ, wa dobọ guọta. Ọta ne u gu ọkpan wẹ ta. Ọta ne u gu ọkpan, ọ ru ta. U sẹtin te iye, wa te iye, u miẹn emwi ya guẹ. La sẹ vbe a. U miẹn emwi ya guẹ. Osugbo, osugbo ọkhọkhọ suẹn ọka ne ọ rhie ọka rre ọkhọkhọ viẹ lele. Ọkhọkhọ solo ikpigho gie miẹn rhunmwuda ẹgia wẹ gbe otọ gha wua. Egbe wa tie okhuo ma yo rhunmwuda ọkpẹn dobọ mu etẹgẹn zọkan, ogiogie ogie. Zẹ vbene ọ winna ro mwẹ, ẹdẹ ne a rhie ẹhiẹn, ọ ke tuẹ ọmwa vbe unu. Akpọkọ zuza vbe owa viẹ rre ugbo. Isẹ gha hẹ ẹkhu, ọ i gu ẹkhu dia rhunmwuda ẹdẹ ne a miẹn uki, a ghọghọ ne uki. Ọmọ, u gha lu ẹre vbene a ya gie ẹre ma ruẹn na, ẹ gberra ikpẹdẹ eha ke zẹ idunna, ọ gha gberra ikpẹdẹ eha, dọlọ gha dẹdẹ rhie igho ruẹ, rhunmwuda fi otọ dọn a rrie ogie amẹ. Mu adesẹ ukhunmwu ne ẹ rhie ihunmwu, ovbi ukpa dede ne ọ i gbẹn ọkpa tota, I fi ọma gbe emwi. Baba, te imẹ mu na rrie owa. Amuan. Ogbe ma gia wa miẹn wẹ ghe ozugu. Ogbe khọ gbe vbe ẹzọ. Ọmọ obọ ne odẹ ne ọ ma vbe odẹ rre ọ khin ovbi mwẹ. Ẹmwẹ a na lo ẹre mu rrie owa. I tell you, te I mu ẹre rrie owa na, wa ghi mẹ mu na ye owa, baba. Ẹ o, mwẹ. Ẹ, la ro mwẹ ne I ma wẹ vbene uwa ya lo ẹre hẹ. Avbe ediọnmwa, avbe ediọnmwa, avbe ediọnmwa, okhian ghi na ye nian hẹ. Ẹghẹ ne emwi nẹ ma, ọ ma miẹn eso, emwi ghi zẹ ye nẹ, ofi egbe ọrriẹ, ẹko owi yo, ọ da mwẹ, ọ ma ghi ye vbe enẹdẹ eso. Ẹghẹ ne emwi nẹ ma, ọ ma miẹn eso, emwi ghi zẹ ye nẹ, ofi egbe ọrriẹ, ẹko owi yo, ọ da mwẹ, ọ ma ghi ye vbe enẹdẹ eso. Vbọ sunu vbe na khin? Baba, baba, I ghi sẹtin, egbe wu mwẹ nẹ, I ya si ugbẹn mwẹ sikẹ odaro. Ya si ugbẹn mwẹ sikẹ odaro, egbe na ya wa wọ mwẹ, ọ wọ mwẹ nẹ. Wẹ vbe kọ wi ovbi vbe nọ ẹ? Ẹko wi o. Ẹko wi o. Utọ! Adagbe utọ! Utọ, tare, wọ ghi mọ khuẹ. Wọ ghi mọ khuẹ na utọ, gọmọ la wa egbe. Lara mọmọ, lahọ mẹ. Jevbi la wa, mahọ, lahọ. Baba la wa, baba ghe ne I guẹ, la wa, ghẹ gbe ghi mọ, I ghi sẹtin. I rhie owa baba, la wo ghẹ gui. Wa ho wa. Wa wẹ ne gualọ okhuo ne u gu ne u rhie ne u. Ughọ e. Ekhue mu ẹ. Wa ho wa. Ekhue mu. Dẹdẹ ọdafẹn ọkpa, wa ne u ma sẹtin viọ egbe. Igbe agia ne ogogo. Ẹ, tọgha. Tọgina. Ade. Tọgha ọkpọkpa vberriọ. Mẹ. Ẹ wa tẹ bọ na. Ẹ tẹ bọ egbe ade. Ẹ, akhian. Emwi ne ọ gbuẹ wẹ a sẹ wẹ. Wẹ, I gha ka ruẹ, ọ gha ma nuẹn. Vbene I ma na ka ruẹ, I ma na rhie abe ruẹ, Osa ne udazi, ọ khian bo ima ruẹ, ne uwẹ nọ. Ovbi asọn miẹn uwa, ovbi asọn miẹn uwa, ovbi ovbi ogue ta, ne ẹguẹ ne muẹ, wa bẹku, la vbe wẹ na ne ma ma na. Lele. Wa lele lele ghe wẹ. Lele, u ma na lele. Wa ma na nian, mẹ ghi answer accuse ya nian, ni mẹ mu suspect. Wẹ, lele, u ma na lele, adọkhian je. Adọkhian vbiẹ. Wẹ, ya khama wẹ, mọ mẹ tie owa na. Ọdayọn diku ghẹ e. Ghẹ nu ye. Na ma kẹ yọ ọvbokhan. Ade, iye ke gate nọ vbiẹ vbe na. Wẹ, uda. Lele, lele, ai kue do wa ma wa ye. Ai kue, a mẹ ne guẹ wa da ne no ye mi wa. Lele, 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 ne ya gba gẹrẹ kẹ. Ao.